Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim adada ma wasi'ahu ilmullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Selamat berjumpa kembali dalam kajian tasawuf daripada kitab Haqaiq Anit Tasawuf karangan daripada Sayyid Syekh Abdul Qadir Isa Al-Halabi radhiyallahu taala an, dan kitab Mi'rajut Tasyawuf ila Haqaiqit Tasawuf karangan daripada Sayyidil Imam Ahmad Ibnu Ajibah radhiyallahu taala an. Insyaallah petang ini kita akan membaca kitab Haqaiq dan kita telah pun sampai pada muka surat 193. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid dharain Allahumma amin. Dan pembahasan kita bertajuk Al-Muzakarah. Al-Muzakarah atau diskusi ya. Seorang murid dan seorang guru kepada seorang guru merupakan satu di antara manhaj suluk atau tarbiyatir ruhiyah yang diamalkan oleh para pengamal tasawuf ya. Dan untuk memahami secara jelas dan mendalam tentang apa maksud daripada al-muzakarah, maka kita akan membaca kitab atau tajuk ini dan setelah itu barulah kita terjemahkan dan kita mencoba untuk memahami apa yang beliau sampaikan dalam kitab ini. Qal al-muzakarah. Al-muzakaratu hiya istifadatul muridi min khibrati mursyidihi bi su'alihi an ahkamin syar'iyyatin تتعلق بتصحيح العقائد أو العبادات أو المعاملات أو بأن يعرض له ما يحدث معه من أحوال قلبية وخواطر نفسية وشيطانية قد تلتبس عليه فتوقعه من شكوك وأوهام كالشكوك في العقائد الإيمانية وكالتعلقات الدنيوية التي يقف حيالها حائرا مضطربا أو بأن يكشف له عن أمراضه القلبية كالكبر والحسد والنفاق وحب الرياسة وعن رؤوناته النفسية كالتحدث عن كراماته ومرائيه بغية الثناء والشهرة وغير ذلك من الصفات الناقصة بغية معرفة طريق الخلاص منها. وهكذا يرجع المريد لمرشده في جميع أحوال سيره لاحتياز العقبات التي تعترض طريقه. Seterusnya beliau menjelaskan tentang al-muzakarah yang merupakan satu di antara manhaj dalam tarbiyah as-sufiyah. Ta'rif daripada muzakarah, kata beliau, al-muzakarah ialah murid mengambil daripada pengalaman ya mursyidnya dengan bertanya tentang hukum hakam syarak. Ya, satu di antara tujuan daripada muzakarah adalah membincangkan atau mendiskusikan tentang perkara-perkara syarak yang mungkin ya terjadi kemuskilan pada seorang murid. Oleh sebab itu, satu di antara syarat seorang mursyid seperti mana yang selalu saya sampaikan adalah seorang yang memang alimun bil kitabi was sunnati ala fahmi ahli sunnati wal jamaah. Dia adalah seorang yang benar-benar mengetahui tentang syariat secara mendalam. Sehingga kalau sekiranya seorang murid menemukan atau menjumpai sebarang kemuskilan dalam agama dari sudut syariat, maka
dia boleh terus merujuk kepada guru dia melalui proses muzakarah untuk mengenali pasti apa yang menjadi masalah dalam diri dia berkenaan dengan syariat. Ya. Muzakarah ialah murid mengambil daripada pengalaman mursyidnya dengan bertanya tentang hukum hakam syara' yang berkaitan dalam masalah pertama pembetulan akidah. Ya, pembetulan akidah. Oleh sebab itu seorang mursyid kena betul-betul faham secara mendalam tentang ilmu akidah ahli sunnah wal jamaah. Demikian juga berkenaan dan ibadah ataupun muamalat. Daripada 3 penjabaran beliau dalam kitab ini telah nampak secara jelas bahwa seorang mursyid itu kena seorang alim, seorang yang faqih, seorang yang memang mempunyai kepakaran dalam cawangan-cawangan ilmu dalam Islam. Atau mengemukakan kepada mursyid dia apa yang berlaku terhadap dirinya daripada keadaan-keadaan hati, demikian juga lintasan-lintasan nafsu serta bisikan-bisikan syaitan yang terkadang mengelirukan, menyebabkan dia berada dalam keraguan serta waham. Waham itu adalah menyangka sesuatu yang palsu sebagai sesuatu yang nyata. Ya, oleh sebab itu, ketika ada lintasan-lintasan buruk ataupun bahkan kalau sekiranya lintasan itu baik, tetapi boleh membahayakan dan boleh menjadi batu sandungan kepada hati seorang murid untuk meneruskan perjalanan kerohanian dia menuju kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia kena jumpa dengan mursyid. Sebab terkadang dalam diri kita ini ketika sedang mengamalkan zikir, demikian juga wirid daripada mursyid, ada benda-benda pelik yang berlaku dalam hati kita. Terkadang kita rasa berlaku inkisyaf lah dalam hati kita. Kita nampak perkara-perkara yang pelik, nampak perkara-perkara minal mughayyabat, perkara-perkara yang tak nampak oleh mata zahir. Lalu kita merasa bahwa itu adalah satu bentuk karunia daripada Allah Subhanahu wa taala, dan kita merasa bahwa hati kita perlu bersandar dan perlu bergantung kepada benda itu sehingga menyebabkan perjalanan kerohanian kita terhenti. Dan itu merupakan satu di antara jebakan-jebakan yang dilakukan oleh syaitan dan nafsu untuk menghalau kita untuk menyandung hati kita sehingga tidak meneruskan perjalanan kerohanian kita. Oleh sebab itu apapun yang berlaku dalam hati kita setelah melakukan amalan-amalan yang kita terima daripada mursyid, maka kita kena muzakarahkan dengan syekh. Jangan malu. Ya, jangan malu. Jangan kita sembunyikan satupun perkara yang berkenaan dengan lintasan-lintasan yang masuk ke dalam jiwa kita kepada syekh. Jangan kita sembunyikan, sebab bila mana kita sembunyikan maka ianya akan berubah menjadi satu masalah besar, ya, dan sebagai tanda bahwa kita tidak jujur kepada guru. Ya, terkadang kita merasa malu kan. Nah, dia bagi tahu tentang apa yang berlaku dalam jiwa kita kepada syekh. Ya, atau mungkin kita bukan setakat merasa malu, kita rasa takutlah. Ya, dan itu adalah satu perbuatan yang tak sepatutnya kita buat. Jadi syekh ini melebihi orang tua kandung kita. Ya. Dia bukan setakat menjaga tubuh badan kita daripada seluruh perkara yang boleh memudaratkan diri kita, akan tetapi malah seorang mursyid juga akan senantiasa menjaga kita daripada seluruh perkara yang boleh merosakkan hati kita. Dan satu di antara perkara yang boleh merosakkan hati kita dalam perjalanan kerohanian menuju kepada Allah Subhanahu wa taala adalah ketika mana seseorang terbelenggu ataupun terjerat oleh lintasan-lintasan yang melintas dalam hati dia, yang dia menyangka bahwa lintasan itu adalah lintasan baik yang menyebabkan hati dia terpaku, demikian juga terbelenggu oleh lintasan-lintasan itu, dan perjalanan kerohanian itu seketika itu juga akan terhenti kat situ, dan itu adalah penyakit yang cukup besar. Dan lintasan-lintasan seperti ini banyak berlaku di kalangan para pengamal tasawuf atau zikir wirid yang tidak mendapatkan tarbiyah daripada seorang mursyid yang kamil dan mukammil. Dia akan senantiasa terombang-ambing oleh lintasan-lintasan hati, demikian juga oleh kasyaf atau ketersingkapan hijab yang dia menyangkanya bahwa itu merupakan bahagian daripada karamah yang menyebabkan hati mereka tersandung dan juga terpukau oleh karomah inkisyaf itu, dan menyebabkan hati mereka terhenti seketika itu juga untuk meneruskan perjalanannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ini cukup berbahaya. Ini cukup berbahaya. Lintasan-lintasan syaitoniah ataupun demikian juga
nafsiyah itu merupakan jebakan-jebakan yang banyak mengelirukan, dan bukan setakat mengelirukan tetapi malah menyesatkan hati seorang murid bila mana tidak dimuzakarahkan, tidak didiskusikan bersama mursyid dia. Seterusnya kata beliau, adapun murid boleh mendapat manfaat daripada pengalaman guru dengan memberitahu kepadanya tentang penyakit hati seperti sombong, dengki, nifak, berpura-pura, dan cinta kepada kedudukan dunia. Juga tentang kebodohan jiwa seperti menceritakan tentang karamah yang berlaku pada diri, ya, dan sifat menunjuk-nunjuk bertujuan mendapatkan pujian dan kemasyhuran, serta banyak lagi sifat-sifat lain yang tidak disebutkan yang terdiri daripada sifat-sifat kekurangan. Ini semua dilakukan bertujuan untuk mengetahui jalan melepaskan diri daripada masalah itu. Jadi terkadang setelah kita berzikir itu kan ada rasa diri bangga lah, yang kita ini telah sampai kepada makom tertentu misalkan. Nah, demikian juga ada kepura-puraan yang terselubung dalam jiwa kita. Kita selalu merasa diri kita ini tak sombong, ya kan? Kita rasa diri kita tak sombong, ya. Tapi kita tak mengerti dan kita tak perasan, kita tak sadar bahwa sebenarnya kita sedang ditipu oleh nafsu kita dengan dakwaan yang kita ini tidak sombong, walaupun sebenarnya kita sedang berada pada sifat sombong atau pada keadaan sifat sombong yang cukup teruk dalam jiwa kita. Dan untuk mengetahui adakah kita telah terbebas daripada sifat sombong ataupun belum lagi, maka syekh lah yang lebih paham. Syekh lebih paham. Ya, cukup kita datang jumpa dengan syekh, kita mengiktiraf atau kita mengakui yang kita ini ada lintasan-lintasan tertentu yang menyelubungi jiwa kita, maka syekh telah boleh memastikan yang kita ini masih lagi terbelenggu ataupun tertipu oleh sifat sombong yang terselubung. Demikian juga sifat-sifat yang lain, keinginan diri untuk masyhur, itu juga merupakan suatu penyakit yang yang cukup berbahaya. Apatah lagi setelah kita mendapatkan kefahaman yang lebih tentang suatu perkara, terkadang-kadang kita merasa perlu untuk menyampaikan ilmu itu kepada orang lain, kan? Ya, kita merasa perlu. Lalu kita buatlah kita tulis satu status dalam Facebook kita. Tujuan kita bagus. Tujuan kita adalah untuk menyampaikan ilmu dan untuk beramar ma'ruf nahi mungkar lah tujuan kita. Tetapi kita sebagai orang yang masih lagi belum sampai kepada kesempurnaan tauhid, belum sampai kepada kesempurnaan ikhlas dan kejujuran, maka terkadang dalam tak sadar kita tertipu bahwa sebenarnya anggapan kita atau pengakuan kita yang menyampaikan suatu ilmu atas dasar keikhlasan hati, demikian juga ingin beramar ma'ruf nahi mungkar, sebenarnya di situ ada tiupan atau hembusan nafsu yang terselubung. Tujuannya apa? Tujuannya agar kita menjadi orang yang masyhur, orang yang dikenali dengan nilai-nilai kebaikan, dan itu merupakan satu di antara tipuan nafsu yang terselubung, ya, yang akhfa lah, yang lebih samar dibandingkan penyakit-penyakit yang lain. Dan perkara ini setakat boleh dikesan oleh seorang mursyid yang khabir, yang mempunyai pengalaman yang cukup luas tentang penyakit-penyakit hati. Oleh sebab itu, Sayyidi Ibnu Athaillah Sakandari radhiyallahu taala an mengajarkan kita untuk menyembunyikan identiti diri kita, menyembunyikan ilmu kita, menyembunyikan amal kita di awal perjalanan kerohanian kita. Ya, idfin wujudaka fi ardil khumul, kata beliau. Sembunyikanlah dirimu, ya, dan hilangkanlah rasa keinginanmu untuk dikenali dan menjadi masyhur. Sebab seseorang yang suka dan ingin dikenali oleh orang lain dengan keilmuan ataupun kehebatan dia, maka keilmuan dan kehebatan itulah yang akan menghancurkan hatinya. Kecuali bila mana kita telah mendapatkan kebenaran daripada seorang mursyid, ya, telah mendapatkan kebenaran daripada guru untuk boleh menyampaikan ilmu, maka yang pada mulanya kita tak dibenarkan menyampaikan ilmu sebab diri kita masih dalam keadaan sakit, maka akan berubah menjadi suatu kewajiban sebab Syekh telah bagi keizinan dan bagi perintah kepada kita untuk menyampaikan ilmu itu. Adapun bila mana kita belum lagi mendapatkan kebenaran daripada guru, maka kita tak dibenarkan untuk menyampaikan ilmu itu, walaupun kita sadar bahwa ilmu itu betul, pemahaman kita pun dah betul dah. Tapi masalahnya kita belum mendapatkan kebenaran. Mengapa kita belum mendapatkan kebenaran menyampaikan ilmu? Disebabkan karena kita belum mempunyai kelayakan.
Mungkin Syekh mengesan bahwa hati kita masih lagi ada sifat hubbus syuhrah, keinginan untuk dikenali, keinginan untuk masyhur. Ataupun mungkin ada penyakit-penyakit lainnya yang setakat Syekh aja yang boleh tahu. Oleh sebab itu, kita tak dibenarkan untuk menyampaikan ilmu, terutamanya berkenaan dengan kerohanian, kecuali bila mana telah mendapatkan kebenaran daripada mursyid kita. Ya, manakala Syekh dah bagi kebenaran, maka akan menjadi kewajiban ke atas murid itu untuk menyampaikan apa yang telah diajarkan oleh gurunya kepada orang lain agar menjadi pedoman dan menjadi panduan bagi orang lain untuk boleh melakukan perjalanan kerohanian menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini bukan bermakna kita menyembunyikan ilmu. Bukan menyembunyikan ilmu. Tetapi memang kita tak layak, belum layak lagi, belum cukup syarat lagi untuk menyampaikan ilmu. Ya, kan? Memanglah ada dalam beberapa hadis baginda Rasulullah SAW ya menerangkan kepada kita bahwa seorang yang ditanya tentang suatu perkara dan dia mengetahui tentang perkara tersebut dan dia menyembunyikannya, maka akan disiksa oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti. Demikian juga akan mendapatkan laknat. Innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi wa yaktumuna ma dalam Al-Qur'an itu kan juz yang kedua itu, sungguhnya orang yang menyembunyikan ilmu yang telah diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kitab, dia akan mendapatkan laknat daripada Allah, para malaikat dan orang-orang yang melaknat. Ya betul, ayat itu betul, hadis itu pun juga betul, tetapi masalahnya kita belum mempunyai kelayakan untuk menyampaikan ilmu itu. Jadi seseorang yang boleh menyampaikan ilmu itu ada syarat dia. Ada syarat dia, demikian juga ada adab-adab yang kena dia jagalah, sebab agar yang sesuai yang pada mulanya menyampaikan ilmu itu suatu ibadah yang mulia, tidak berubah menjadi sesuatu yang akan menghancurkan diri dia. Bila mana dia tak cukup syarat, demikian juga tak mengetahui adab-adab dalam menyampaikan ilmu, maka penyampaian ilmu itu akan menjadi petaka bagi diri dia. Ya, contoh misal, tujuan dia nak menyampaikan ilmu karena ingin menyebarkan ilmu, oke lah kan. Ya. Tapi dia tak sedar bahwa dia itu sedang sakit. Ya. Dia pun sedang sakit. Ya. Dalam hati dia masih lagi ada keinginan untuk dikenali, keinginan untuk menjadi orang yang dihormati sebab apa yang disampaikan daripada ilmu itu. Dan bila mana kita nak membandingkan antara kebaikan menyampaikan ilmu dan kerosakan yang berlaku pada diri kita setelah menyampaikan ilmu, maka kerosakan itu lebih besar dibandingkan pahala dan kebaikan kita menyampaikan ilmu. Ya kan? Itu bila mana hati kita masih lagi dalam keadaan sakit dan belum mendapatkan kebenaran untuk menyampaikan ilmu daripada dokter pakar, yaitu para mursyid. Ya. Seperti mana kaidah fikih mengatakan, ya, dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Ya. Dar'ul mafasid, menolak kerosakan, itu lebih diutamakan, lebih aula, lebih afdal dibandingkan mencari manfaat. Ya. Tujuan kita mencari manfaat kan, menyampaikan ilmu. Tetapi kita tak cukup syarat lagi sebagai penyampai ilmu. Ya. Maka bila mana kita paksa diri kita menyampaikan ilmu dalam keadaan kita tak cukup syarat sebagai penyampai ilmu, belum lagi mendapatkan kebenaran daripada guru kita, dan ternyata masih ramai lagi ulama yang boleh menjadi pengganti kita untuk menyampaikan ilmu, dan kita paksa diri kita untuk menyampaikan ilmu, maka yakinlah bahwa kerosakan lebih besar. Ya, kerosakan yang terjadi pada diri kita lebih besar dibandingkan manfaat yang kita peroleh daripada menyampaikan ilmu itu. Boleh ya? Jadi ada syarat-syarat dia. Ada syarat-syarat dia. Nah, oleh sebagian masyarakat yang tak seberapa paham tentang tarbiyah ruhiyah berkenaan dan kerohanian, dia akan protes lah. Ustaz, kenapa kita nak menghalang atau melarang orang lain menyebarkan ilmu? Kalau macam itu, siapa yang akan menyebarkan ilmu? Ya, orang-orang yang pakar lah, orang-orang yang cukup syarat yang menyebarkan ilmu. Ya, macam itu. Ya, itulah pandangan tasawuf yang memang sedikit berbeza dibandingkan pendapat ulama-ulama zahir. Kalau ulama-ulama zahir kan janji kita sampaikan lah. Ya, nanti Allah Subhanahu Wa Taala yang akan mengurus segalanya. Betul, itu betul. Tapi pada tingkatan tertentu kita kena sadar bahwa dalam menyampaikan ilmu itu ada syarat-syarat yang kita kena penuhi, demikian juga adab-adab yang kita kena jaga agar niat baik kita untuk beribadah itu tidak berubah atau bertukar menjadi suatu petaka yang akan menghancurkan jiwa kita. Boleh ya para sahabat sekalian. Ini berkenaan dengan ilmu kerohanian. Adapun berkenaan dengan ilmu-ilmu
yang lain, ya itu terpulanglah kan. Ya, terpulang kepada diri kita masing-masing. Apatah lagi nak tunjuk-tunjuk diri, mengaku yang diri dia itu mursyid misalkan, menjadi murabbi, yang tak ada seorang pun yang mengiktiraf dan memperakui yang dia itu seorang mursyid, maka itu akan menjadi malapetaka yang cukup besar, ya, dalam jiwa seorang individu itu. Seterusnya kata beliau, wa hakadha yarji'u al-muridu li mursyidihi fi jami' ahwali sayrihi li ihtiyazi al-aqabat allati ta'taridu tariqahu. Wa qad yudhakiru al-muridu shaykhahu fi ahwalihi at-tayyibati wa maqamati sayrihi wa istishrafi ruhihi lil hadratil ilahiyyah wa ma yaridu ala qalbihi min waridatin ruhaniyatin rahmaniyatin aw mulkiyatin, wa mafahima qur'aniyatin wa ulumin wahbiyatin wal qasdu min zalika al-istishaku, al-istisaku min sihhatihi hatta yakuna al-muridu ala basiratin mimma rahili sayrihi atau kama qala. Seterusnya kata beliau, beginilah keadaannya seorang murid akan merujuk kepada mursyidnya dalam semua keadaan perjalanan kerohanian menuju kepada Allah Subhanahu wa taala yang dia sedang tempuh, dengan tujuan menyeberangi halangan dan rintangan perjalanan tersebut. Dia senantiasa dia bermuzakarah dengan syekh dia. Kadang-kadang seorang mursyid atau seorang murid bermuzakarah dengan mursyidnya tentang ahwalnya, tentang hal keadaan jiwa dia, berkenaan dengan hal keadaan jiwa dia yang baik, ya, berkenaan dengan maqamat perjalanan yang dia temui, ya, ketika melakukan perjalanan itu. Demikian juga berkenaan dengan peningkatan kerohanian, ke hadrah ilahiyah, serta apa sahaja yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam hati dia berkenaan dengan waridat rahmaniyah. Ya, dia kena muzakarahkan kepada syekh dia. Syekh, malam tadi ketika mana saya berzikir, ya, ada lintasan dalam jiwa saya, ada rasa seronok dalam jiwa saya. Atau misal dalam mimpi saya, Syekh, dalam tidur saya bermimpi jumpa dengan seseorang misalkan. Apa maksud dia? Ya, demikian juga ketika mana saya berzikir itu ada lintasan-lintasan yang melintas dalam pikiran dan hati saya. Apa maksud dia? Kita kena sampaikan kepada Syekh. Macam mana cara untuk agar kita tidak terjebak oleh rintangan-rintangan itu. Demikian juga termasuk di dalamnya adalah kefahaman tentang Al-Quran dan ilmu-ilmu ketuhanan. Misal kita baca Al-Quran, ya, ada sesuatu perkara yang belum pernah kita baca dalam kitab-kitab tafsir para ulama, melintas dalam fikiran dan akal kita kan. Ya, ada pemahaman baru, ada ilmu baru yang kita paham dari suatu ayat. Kita tak boleh terus meyakini bahwa itu adalah ilmu yang benar sebelum kita merujuk kepada syekh. Kita kena bagi tahu syekh, Syekh, malam tadi saya baca tafsir, misal suratul Baqarah, misalkan ayat 100 sampai 105. Ada beberapa perkara yang saya faham dan saya tak pernah jumpai apa yang saya fahami ini dalam kitab-kitab tafsir para ulama. Adakah pemahaman saya ini betul atau tak? Bagi tahu kepada Syekh. Bila mana apa yang kita fahami itu betul sesuai dengan aturan-aturan penafsiran Al-Quran, maka Syekh akan memperbolehkan kepada kita, membenarkan kepada kita untuk menyimpan ilmu itu, dan juga Syekh akan bagi kebenaran kepada kita untuk menyebarkannya bila mana kita telah tergolong sebagai orang yang layak untuk menyebarkan ilmu. Ianya bertujuan mendapatkan atau mendapatkan kesahihan tentang kebenaran, sehingga seorang tersebut benar-benar mengetahui tentang tahap perjalanannya. Tujuan kita bermuzakarah untuk mengenal pasti, adakah perjalanan kita telah betul mengikut kaedah-kaedah tasawuf dan telah betul mengikut pengalaman Syekh ketika mana melakukan sair ilallah. Demikian juga pemahaman-pemahaman yang kita fahami ketika mana kita mengamalkan amalan-amalan tertentu itu adakah sesuai dengan syariat, ya, sesuai dengan kaedah-kaedah tasawuf, ya, itu perlu kita pastikan melalui al-muzakarah. Oleh sebab itu muzakarah ini merupakan satu di antara amalan yang cukup penting kita lakukan dalam melakukan perjalanan kerohanian atau as-sair ilallah,
Ya, perjalanan kerohanian menuju kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau sekiranya guru kita jauh misalkan, kita tak mampu untuk datang berjumpa dengan guru kita, maka selalunya seorang mursyid ini mempunyai murid-murid senior, ya, yang telah mendapatkan kebenaran sebagai wakil syekh untuk menyampaikan ilmu, ya, ataupun memberikan penerangan dan penjelasan tentang perkara-perkara muskil yang dialami atau ditemui oleh murid-murid senior, murid-murid junior. Nanti murid senior itu akan melihat, ya, apa yang kemuskilan yang berlaku pada murid-murid atau pelajar-pelajar murid-murid yang junior kan. Bila mana apa yang berlaku itu pernah berlaku pada diri dia dan dia telah mendapatkan jawaban daripada syekh, maka dia akan menyampaikan penerangan ataupun jawaban mengikut apa yang pernah berlaku pada diri dia dan mengikut apa yang telah diterangkan oleh syekh pada diri dia lah. Tapi bila mana dia tak pernah jumpa lagi solution daripada masalah itu, dia akan tampung, dia akan kumpulkan. Nah, nanti dia akan beritahu kepada syekh dan syekh akan bagi jawaban macam itu. Jangan pula para murid-murid senior, walaupun dia senior, tapi kan tak semua masalah tentang pentarbiyahan ini dia boleh faham kan. Apatah lagi berkenaan dengan perkara-perkara yang rumit, berkenaan dengan perkara-perkara yang sifatnya rahasia lah kan. Ya. Jangan pula suka-suka hati nak bagi jawaban mengikut selera dia. Ya. Dia tak pernah dengar daripada syekh ataupun dia tak pernah mengalami perkara itu, lepas itu dia bagi jawaban mengikut keinginan dia. Itu selalunya akan semakin merosakkan, ya, keadaan kerohanian daripada junior-junior. Oleh sebab itu seorang senior, ya, ataupun wakil-wakil syekh ketika mana memberikan penerangan kepada murid-murid junior, dia kena merujuk kepada apa yang telah diterangkan oleh syekh kepada diri dia ketika mana dia pernah mengalami atau melalui masalah seperti itu. Dia tak boleh suka-suka hati untuk menyampaikan jawaban mengikut apa yang dia faham. Sebab dia setakat sebagai wakil kan. Seorang wakil itu dia tak boleh menyampaikan sesuatu kecuali sesuai dengan apa yang dikehendaki oleh seorang yang memberikan perwakilan kepada dia. Ya, dia tak boleh suka-suka hati menyampaikan ilmu mengikut selera dan keinginan dia. Bila mana menjadi seorang wakil, dia kena merujuk kepada ilmu dan pengalaman yang telah pernah dilaluinya bersama syekh. Ya kan, macam itu. Jangan suka-suka hati. Ya. فالمذاكرة لها أهمية كبرى في سير المريد إلى الله تعالى وهي ركن عظيم من أركان الطريق الخمسة الذكر والمذاكرة ومجاهدة النفس والعلم والمحبة. Peranan serta kepentingan al-muzakarah. Muzakarah mempunyai peranan yang cukup besar, ya, dalam perjalanan seorang murid menuju kepada Allah Subhanahu wa taala untuk bermakrifah kepadanya. Ianya merupakan satu di antara rukun besar, ya, rukun besar yang lima yang ada pada tariq, yang ada dalam perjalanan kerohanian. Yang mana rukun yang lima ini adalah yang pertama zikir, itu rukun tariq. Yang kedua adalah muzakarah, yang ketiga adalah mujahadah, ya, mujahadah melawan hawa nafsu. Ya. Yang pertama zikir, yang kedua, ya, muzakarah, mujahadah, ilmu dan mahabbah. Itulah 5 rukun, ya, tarekat lah istilah kita. 5 rukun perjalanan kerohanian. Ya. Semua 5 daripada rukun ini kena ada pada diri kita. Yang pertama adalah zikir, yang kedua adalah muzakarah, yang ketiga adalah mujahadah melawan hawa nafsu, yang keempat adalah ilmu, dan yang kelima adalah mahabbah. Kata beliau, ya, ومثل المريد مع مرشده كمثل المريض الذي يكشف لطبيبه كل ما يلقاه من أعراض مرضيته من أعراض مرضية كما يخبر به عن جميع مراحل تحسن جسمه وصحته ومن جهة أخرى فإن المذاكرة تقوي الصلة مع المريد والمرشد وتزداد المحبة ويقوى التجاوب كما أن المريد يستفيد بالمذاكرة من شيخه علما وحالا ومعرفة
li'anna al-ilma ruhun ya tunfakh la masaila tunsakh. Perumpamaan seorang murid bersama mursyidnya adalah seperti atau seumpama seorang pesakit yang memberitahu kepada dokter dia tentang segala apa yang dirasai dalam penyakit yang dialaminya. Bila mana kita jumpa dengan dokter kan, kita mesti bagi tahulah gejala-gejala atau kesan-kesan yang ada pada diri kita berkenaan dengan penyakit kita. Kita tak boleh sembunyikan. Misal kata dokter tanya, apa yang tuan rasai? Kita cakap, oh saya sehat aja. Kalau kita sehat, tak payahlah jumpa dokter kan. Kita kena bagi tahu. Oh perut saya sakit, misal kepala saya pening, sakit lah. Ya, demikian juga tidur saya tak lena, ya kan. Saya makan makanan yang asin tuh, yang manis menjadi tawar macam itu. Maknanya ada masalah. Maka dengan demikian sangat mudah bagi seorang dokter atau pakar, seorang mursyid untuk menentukan obat yang sesuai bagi penyakit kita itu. Tak boleh kita sembunyikan. Tak boleh kita sembunyikan. Bagi pihak dokter pula, dia memberitahu tentang semua penyakit, ya, semua peringkat yang perlu dilakukan untuk kesehatan tubuh badan dan kesembuhannya berkenaan dengan penyakit zahir dah kan. Ya. Nanti saya akan beritahu, oh awak kena buat macam ni, jangan buat macam ni, jangan amalkan ni, kena amalkan yang ini sebab inilah yang sesuai untuk penyakit kamu. Ya. Demikian juga yang lain. Syekh juga akan bagi tahulah pantang-pantang yang tak boleh kita lakukan, atau kalau dalam bahasa Indonesia pantangan yang tak boleh kita lakukan. Ya, sebab bila mana kita melakukan pantangan itu, maka obat yang kita makan atau zikir wirid yang kita amalkan itu tak seberapa berkesan demi kesembuhan hati kita, kerohanian kita, penyakit-penyakit hati kita. Dari sudut lain, kata beliau, muzakarah boleh menguatkan hubungan di antara murid dan mursyid. Demikian juga kasih sayang dan ikatan hubungan di antara mereka akan bertambah erat. Nah, kita selalu bagi soalan kepada Syekh dengan tujuan untuk menimba ilmu, demikian juga dengan tujuan untuk mencari jawaban, dengan tetap menjaga adab dan sopan santun, maka ianya akan mempererat hubungan kerohanian antara seorang murid dengan guru dia. Ya, macam mana pula kalau sekiranya guru itu jauh? Ya, kan? Sudahlah guru jauh, demikian juga wakil-wakil syekh pula jauh. Maka cara yang diajarkan oleh para ulama, sekarang kan ada media sosial. Kita gunalah media sosial itu. Kalau kita tak punya juga, kita tak punya kuota internet misalkan, cara dia macam ni kata para ulama. Boleh dengan cara menghadiahkan bacaan suratul Fatihah kepada guru kita. Ya, hadiahkan bacaan-bacaan suratul Ikhlas, kita hadiahkan khas kepada baginda Rasulullah SAW, ahli keluarga beliau, demikian juga para sahabat, para nabi dan rasul, demikian juga seterusnya kita hadiahkan kepada guru kita dengan niat semoga dengan hadiah bacaan suratul Fatihah, demikian juga Al-Ikhlas itu Allah Subhanahu wa taala memberikan jalan keluar bagi soalan-soalan ataupun perkara-perkara yang sedang kita alami saat ini. Itu satu di antara cara yang diajarkan oleh para ulama. Melalui muzakarah, seorang murid akan mendapat faedah daripada syekhnya, sama ada dari sudut ilmu, demikian juga ahwal, keadaan kerohanian maupun ma'rifah, kerana ilmu merupakan ruh yang ditiupkan dan bukan masalah-masalah yang dilakar atau digambarkan dengan tulisan. Jadi ilmu itu adalah ruh. Ilmu itu adalah ruh dan cahaya yang boleh kita salurkan, bukan setakat melalui proses belajar mengajar menggunakan kita, tetapi juga boleh kita terima melalui perhubungan hati yang mesra, hati yang cinta dan rindu kepada seorang syekh, mursyid kita. Oleh sebab itu, para ulama mengajarkan kepada kita untuk senantiasa menjaga hubungan kerohanian kita bersama syekh. Ya, rajin-rajinlah, selalulah kita bacakan, hadiahkan suratul Fatihah kan. Demikian juga kita doakan guru kita, kita hadiahkan pahala suratul Ikhlas. Atau setiap kita melakukan suatu amalan, kita niatkan bahwa amalan itu adalah hadiah yang kita persembahkan untuk baginda Rasulullah SAW, ahli bait beliau, para sahabat, demikian juga kepada guru kita dan kedua orang tua kita. Macam itu. Kita bersedekah misal RM1, kita niatlah, ya Allah, saya bersedekah ini karena Allah, karena Engkau ya Allah, dan kalau sekiranya Engkau menerima, pahala dia saya hadiahkan untuk baginda Rasulullah SAW dan ahli bait beliau, para sahabat, demikian juga kepada guru saya.
Itulah satu di antara kaedah atau cara yang diajarkan oleh para ulama agar hubungan kerohanian kita dengan guru itu semakin erat, semakin terhubung dengan harmoni lah macam itu. Sehingga bila mana hubungan hati kita atau kerohanian kita dengan guru semakin erat, maka kita akan mendapatkan limpahan dari apa yang Allah Subhanahu wa taala limpahkan ke dalam hati guru kita melalui hubungan cinta dan kasih sayang itu. Oleh sebab itu terkadang kita rasa pelik lah kan, kita rasa heran. Ada seorang murid yang jarang jumpa dengan guru dia, jarang jumpa. Tapi ternyata murid itulah yang Allah pilih sebagai orang yang mampu menyampaikan ilmu yang ada pada guru dia. Adapun murid-murid yang lain yang rajin berjumpa dengan syekh, rajin berkhidmat, tapi dia tak dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai penyampai ilmu daripada syekh. Ini pula seorang murid ini tetaplah juga ada jumpa dengan syekh, tapi tak sekerap, tak selalu seperti mana murid-murid yang lain. Tapi ternyata dialah yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai seorang murid yang mampu menjadi wakil kepada guru dia untuk menyampaikan ilmu dan tarbiyah. Nah, apa yang menyebabkan seorang murid ini diberikan keistimewaan oleh Allah Subhanahu wa taala? Satu di antara sebab dia, kata para ulama, adalah dia mampu menjaga hubungan yang baik antara dia dengan guru dia melalui jalan mahabbah dan kasih sayang. Demikian juga senantiasa menjaga adab kepada guru. Menjaga adab kepada guru ini bukan setakat ketika mana kita bersemuka dengan guru kita. Banyak juga adab-adab yang kita kena jaga ketika mana kita berjauhan daripada guru kita. Bukan setakat ketika kita bersemuka dengan guru kita duduk, tunduk, diam membatu misal. Bukan setakat itu. Lebih daripada itu, ketika mana kita jauh daripada guru, kita kena menjaga ta'zim kepada guru. Kita hargai kitab-kitab guru, kita hargai hadiah daripada guru, Terkadang seorang mursyid itu kan bagi hadiah kepada kita kan. Walaupun hadiah itu mungkin nampak tak ada harga lah. Misal lah, hadiah itu setakat tasbih yang murah daripada plastik gitu kan. Syekh bagi. Tasbih itu jangan kita tengok dari harga dia, tetapi lihatlah siapa yang bagi. Kita ambil, kita jaga. Kita jaga kehormatan tasbih itu, sebab tasbih itu adalah merupakan kata simbol. Simbol cinta yang syekh bagi kepada kita. Maknanya tasbih itu adalah cinta syekh. Oleh sebab itu kita kena jaga, kita sayang tasbih itu, jangan kita bagi kepada orang lain. Jangan kita letak suka-suka hati, letak kat bawah. Terkadang kita langkahi kan. Terkadang juga kita sepak, misalnya kita tendang lah dalam bahasa Indonesia. Ataupun mungkin kita letak di tempat yang tidak terhormat, di bawah. Atau mungkin jatuh kita biar je macam tu, kita tak segera ambil, kita tak segera cium, Itu masalah sebenarnya. Walaupun nampak macam seolah-olahnya macam perkara yang remeh-temeh lah. Tetapi ternyata dalam pandangan tasawuf, perkara itu bukan perkara yang remeh-temeh. Ianya adalah perkara yang serius, yang kita kena ambil berat. Apatah lagi kalau syekh bagi hadiah kitab. Jangan suka-suka hati letak kitab itu kat bawah sana. Kita kena jaga betul, itu adalah kata simbol. Itu adalah simbol cinta syekh kepada kita. Seperti mana yang berlaku di kalangan para sahabat. Dulu di zaman baginda Rasulullah SAW, bila mana baginda Rasulullah SAW potong rambut kan, rambut beliau itu akan menjadi rebutan para sahabat dan dijaga, dihormati, dicium, diletak. Istilah kita diletak kat kopiah lah. Kalau zaman dahulu kan ada kopiah warna hitam itu kan, letak kat situ sebagai penghormatan. Akan dicium, akan diletak di tempat yang terhormat, dia tidak akan bagi kepada siapapun yang tak pandai menjaga adab kepada baginda Rasulullah SAW. Sehingga dengan demikian, walaupun baginda Rasulullah SAW telah meninggal dunia, tetapi kerohanian baginda Rasulullah SAW itu hidup dalam jiwa mereka. Berkat apa? Hubungan cinta yang harmoni antara seorang guru dan seorang murid. Oleh sebab itu kita jangan heran kalau sekiranya ada seorang murid yang jarang jumpa dengan guru dia, tetapi ternyata dialah yang menjadi penerus, penyambung lisan kepada guru dia. Itulah satu di antara rahasia yang Allah Subhanahu wa taala letak dalam
penjagaan adab bersama Syekh. Kita kena jaga hubungan kerohanian kita dengan Syekh. Kita kena jaga adab. Sama ada adab zahir, demikian juga adab hati kita bersama Syekh. Saya pernah melihat guru kami Maulana Syekh Yusuf Al-Hasani radhiyallahu taala di Mesir dulu, masa kami belajar lah kan. Ada seorang pelajar Malaysia pada masa itu. Dia bawalah rekaman pengajian guru beliau, yaitu Maulana Syekh As-Sayyid Abdul Qadir Isa Al-Halabi, pengarang daripada kitab yang sedang kita baca ini. Syekh sedang santai lah kan, duduk di atas kerusi macam ni. Beliau sedang berzikir. Tiba-tiba aja murid itu datang, pelajar itu datang. Syekh, betul ke ini suara Sidi Syekh Abdul Qadir Isa? Dibawalah rekaman tu kan. Dulu rekaman bukan macam guna handset macam ni, bukan menggunakan handphone macam ni. Dia menggunakan rekaman kaset lah kalau dalam bahasa Indonesia. Kata Syekh, coba perdengarkan. Ya. Ketika diperdengarkan, ya, Sidi Syekh Abdul Qadir Isa dalam rekaman itu memulakan dengan membaca Assalamualaikum. Ya. Tiba-tiba aja Syekh itu yang pada mulanya berdiri duduk santai macam ni, tiba-tiba aja duduk menegakkan duduk beliau macam ni. Tunduk, penuh khidmat. Nah, itu satu di antara adab yang beliau tunjukkan, beliau ajarkan kepada kita semua. Adapun seorang murid yang tak pandai menjaga adab kerohanian dengan guru dia, dia dengar guru dia sedang ceramah pun mungkin sampai santai-santai sambil makan, itu orang tak ada adab. Tidak akan pernah mendapatkan keberkatan daripada guru. Ya, kan? Lalu di hadapan gambar Syekh, walaupun setakat gambar aja, dalam bahasa Indonesia foto lah. Dia tak jaga adab, dia seolah-olah menganggap bahwa gambar dan foto itu macam dinding lah, yang tak ada nilai, maka dia tidak akan pernah mendapatkan keberkatan daripada guru dia. Sebab hakikat penjagaan adab itu adalah menghormati guru, sama ada ketika bersemuka dengan guru ataupun berjauhan daripada guru. Kita kena jaga betul lah adab kita kepada guru. Sebab terkadang-kadang banyak ilmu yang kita tak boleh fahami setakat dengan membaca buku dan berjumpa dengan Syekh. Tetapi Allah bagi kefahaman itu ketika mana kita telah mampu untuk menunaikan hak-hak adab kita kepada guru. Oleh sebab itu kita kena jaga adab kepada guru. Dan satu di antara cara menjaga adab dan kehormatan guru adalah tidak datang berguru kepada guru yang lain. Jangan kita datang dan hadir di majelis seorang mursyid yang bukan mursyid kita. Bila mana dia seorang mursyid, tetapi kalau datang untuk mendengarkan pengajian kepada seorang yang bukan mursyid, maka tak ada masalah. Tapi kalau kita datang mendengarkan pengajian seorang mursyid yang bukan mursyid kita, maka itu bermakna kita telah menyebelahi atau menyalahi adab-adab kerohanian kita dengan guru kita. Bukan bermakna kita benci kepada guru itu, tak. Kita kena faham bahwa di dalam tasawuf itu kita terikat oleh adab-adab kerohanian. Di antaranya adalah tidak mendatangi guru-guru atau mursyid-mursyid yang lain yang bukan mursyid kita, kecuali mursyid kita. Contohlah, kita sedang sakit, kita datang jumpa dengan seorang dokter pakar. Pagi kita jumpa dengan dokter yang pertama, lepas itu petang nanti kita datang jumpa dengan dokter pakar yang kedua. Kalau sekiranya dokter pakar yang pertama tahu yang kita ini datang jumpa dengan dokter pakar yang kedua, apa yang berlaku? Dia akan halau kita lah. Dia akan cakap, oke lah kamu pergi, ambil nasihat daripada dokter pakar yang kedua. Sebab di dalam pentarbiyahan ini kita tak boleh berada di bawah perawatan atau rawatan dua dokter dalam satu masa. Kita tak boleh mengambil tarbiyah atau mengambil irsyad daripada lebih daripada satu mursyid dalam satu masa. Tak boleh, tak dibenarkan. Ianya akan merosakkan perhubungan hati kita dengan guru kita. Boleh ya? Bukan bermakna kita benci, bukan benci. Malah dengan cara itulah kita menghormati guru kita dan juga menghormati mursyid yang lain. Adapun bila mana kita telah sampai, kita telah selesailah dalam perjalanan kerohanian ini dan Syekh telah bagi kebenaran kepada kita untuk menjadi penyampai ilmu, maka tak mengapa kita boleh jumpa dengan mursyid-mursyid yang lain untuk mengambil berkat, untuk tabarukan istilah dia.
Seterusnya kata beliau radhiyallahu taala an, fal muzakaratu idzan tatbiqun amaliyun li adamin min adabis syara'. Ya. Wa khuluqun asasiyun min akhlaqil Islam wa huwa syura allati madahallahu bihal mu'minina biqalihi wa amruhum syura bainahum wallati da'a ilaiha rasulul karim sallallahu alaihi wasallam al-mustasyaru mu'taman. فإذا كانت الشورى هي للاستفادة من خبرة أهل الاختصاص في أي جانب من جوانب الحياة كالمريد الذي يستفيد من خبرة الطبيب والبناء الذي يستفيد من خبرة المهندس فالمظلوم الذي يستفيد والمظلوم الذي يستفيد من خبرة المحامي إلى آخره فإن المذاكرة هي للاستفادة من خبرة المرشد في ميدان التطبيق العملي لدين الله تعالى وقد نوه الله تعالى لهذه الاستفادة بقوله فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون وبقوله تعالى الرحمن فاسأل به خبيرا. Kata beliau. Dari sini dimaklumi bahwa bermuzakarah merupakan pelaksanaan tentang adab syariat dan juga akhlak-akhlak Islam. Ia merupakan syura yang mana Allah Subhanahu wa taala telah memuji terhadap orang yang melakukannya, orang-orang beriman yang melakukannya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa amruhum syura bainahum." Dan urusan mereka diputuskan dengan musyawarah di antara mereka. Maknanya ketika kita bermuzakarah dengan syekh itu bermakna kita sedang menunaikan perintah Allah Subhanahu wa taala untuk bermusyawarah. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Ali Imran, ya, "Wa syawirhum fil amr." Kita diperintahkan untuk bermusyawarah dalam suatu perkara. Dan juga merupakan perkara yang diseru oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mulia. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Al-mustasyaru mu'taman." Orang yang bermusyawarah itu adalah orang yang dipercayai. Untuk mendapatkan kepercayaan maka kita kena memutuskan suatu masalah melalui musyawarah. Berkenaan dengan pentarbiyahan tasawuf ini kita kena musyawarah dengan mursyid kita. Jangan pula kita datang musyawarah dengan mursyid yang lain. Masalah yang kita hadapi di bawah pentarbiyahan seorang mursyid, ya, mursyid kita, tetapi kita pula datang bermusyawarah dengan mursyid yang lain. Maka itu akan semakin merosakkan suasana. Ataupun kita musyawarah dengan seorang yang tak ada hubung kait dia dengan pentarbiyahan kita, dan itu juga akan merosakkan, ya, pemahaman kita dan merosakkan hubungan hati kita dengan guru. Apabila syura atau musyawarah dilakukan untuk mengambil faedah daripada pengalaman golongan pakar dalam berbagai aspek kehidupan seperti pesakit yang mengambil faedah atau pengalaman daripada seorang dokter, demikian juga tukang bangunan yang mengambil faedah daripada seorang jurutera, dan orang yang dizalimi mengambil faedah daripada pengalaman peguam, misalkan muhami peguam, ya, pengacara lah dalam bahasa Indonesia, dan seterusnya. Maka muzakarah ialah untuk mengambil faedah daripada pengalaman seorang mursyid dalam bidang pelaksanaan agama Allah Subhanahu wa taala sesuai dengan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Maka tanyalah kepada orang yang mempunyai pengetahuan jika kamu tidak mengetahui. Dan seorang yang paling layak kita jadikan sebagai teman atau orang kita bermuzakarah dengannya, ya, bermusyawarah dengannya adalah mursyid kita, guru kita. Yang mana guru kita ini kan seorang ulama, seorang faqih, ya kan, seorang pakar, demikian juga seorang wali. Maka ya paling layak kita jadikan sebagai teman untuk bermusyawarah adalah mursyid kita. Demikian juga Allah Subhanahu wa taala berfirman, Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira. Dialah Allah yang Maha Pemurah. Maka bila mana engkau ingin mengetahui Allah Subhanahu wa taala, mengenali Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pemurah itu, maka bermusyawarahlah, bertanyalah kamu tentang Allah Subhanahu wa taala kepada seorang yang mempunyai kepakaran, dan yang dimaksud di sini adalah seorang mursyid. Inilah beberapa penjelasan beliau tentang perkara al-muzakarah yang diamalkan dan merupakan satu di antara rukun perjalanan kerohanian, ya, dalam tasawuf. Ya. Dan muzakarah seperti mana yang telah saya jelaskan, saya terangkan, terbahagi menjadi dua. Yang pertama adalah muzakarah ammah, yaitu muzakarah secara berkelompok, ya, secara umum lah di hadapan guru dan mursyid.
Ya, tapi terkadang-kadang ada perkara-perkara atau benda yang kita malu bila mana benda itu terserlah lah atau diketahui orang lain kan. Maka kita boleh melakukan muzakarah jenis yang kedua, yaitu muzakarah khassah. Kita minta kepada guru, kita tanyalah kepada guru, Syekh, ada masa tak saya nak muzakarah khassah, ada benda yang saya nak sampaikan kepada Syekh, ada lintasan, ada perasaan, macam-macam lah yang kita nak bagi tahu kepada Syekh kan. Ya, Syekh insyaAllah mestilah akan bagi masa kepada kita. Tapi jangan pula masa Syekh bagi masa kepada kita untuk muzakarah, kita pula bawa masalah lain yang tak ada hubungan kait langsung dengan pentarbiyahan kita. Kita datang meluahkan tentang masalah-masalah kita dengan jiran kita, dengan suami, istri kita. Itu tak ada hubung kait lah dengan pentarbiyahan. Ya, dan itu banyak berlaku. Ya, murid datang jumpa dengan Syekh, ya, dia meluah tentang bisnis dia yang rugi, ya kan. Kawan dia yang berkhianat, ya, dalam bisnis. Demikian juga yang lainnya. Rugilah. Yang boleh kita muzakarahkan, kita musyawarahkan, ya, bersama Syekh adalah berkenaan dengan perjalanan kerohanian kita. Ya, kan. Ya. Contoh lah, Syekh, macam mana Syekh? Setelah saya banyak zikir ini, kenapa pula saya semakin merasa sombong? Nah, Syekh akan bagi tahu, ada yang tak betul dalam zikir kamu itu. Nah, Syekh akan bagi tahu, cara berzikir yang betul macam ni. Ini merupakan kesan daripada zikir yang sedang berproses untuk membakar penyakit-penyakit hati kamu, sehingga nampak macam pelik zikir. Tapi awak kena istiqomah, kena sabar, demikian juga kena yakin kepada Allah. Macam itulah satu di antara contoh lah muzakarah yang diajarkan oleh para mursyid kepada murid-murid dia. Itu secebis lah tentang, sekelumit kalau dalam bahasa Indonesia, sekelumit tentang pengalaman bermuzakarah bersama Syekh. Macam itu. Ya kan? Wallahu a'lam bissawab. Setakat itu yang boleh saya kongsikan pada petang ini. Ya, insyaallah kita akan jumpa pada bahagian seterusnya insyaallah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim adada ma wasi'ahu ilmullah. Ada soalan daripada Puan Tini Izhar. Tapi kalau kata-kata guru kita share tanpa minta izin dengan niat menyebarkan ilmu, tak apa kan Ustaz? Nah, adapun berkenaan dengan akwal atau ungkapan atau kalam-kalam Syekh yang kita sebarkan, tak ada masalah. Tak ada masalah insyaallah. Ya. Sebab selalunya Syekh ini secara umum telah memberikan kebenaran kepada murid-murid dia untuk menyampaikan kalam-kalam dia lah. Tetapi dengan niat yang betul, jangan pula saja kita sebarkan kalam Syekh itu setakat nak cari like daripada kawan kita kan. Like. Macam itu. Ataupun nak cari komen, bestnya, ya, hebatnya kamu, rajinnya kamu. Jangan. Kita kena pastikan dulu hati kita bahwa sebelum kita menyebarkan kalam Syekh ataupun nasihat-nasihat Syekh itu, kita pastikan bahwa niat kita karena Allah Subhanahu wa taala, dan jangan pernah tujuan kita nak mencari like, ya, mencari jempol kalau dalam bahasa Indonesia daripada sahabat-sahabat kita. Demikian juga jangan pernah kita berniat untuk mendapatkan sanjungan dan pujian daripada sahabat-sahabat kita. Itu yang kita kena jaga dalam hati kita agar apa yang kita nak buat ini tidak menjadi malapetaka dalam diri kita. Sebab rugilah kita kan. Tujuan kita nak menyampaikan ilmu tetapi ada keburukan terselubung dalam diri kita yang akan menyebabkan kebaikan yang kita peroleh dengan tujuan menyampaikan ilmu itu tak sebanding dengan kerosakan yang berlaku dalam diri kita. Ya, coba kita bandingkan. Ya, saya ajaklah kita berhitunglah. Kita ingin menyampaikan ilmu, satu ilmu nasihat, yang mana menyampaikan ilmu ini pahala lah kan. Kalau kita nak berkira pahala lah kan. Pahala dan kebaikan, pahala dan kebaikan itu memang kita akui lah, sebab
Memang hadis-hadis demikian juga ayat-ayat suci Al-Quran telah menjelaskan tentang itu. Tetapi pada masa yang bersamaan, ternyata kita bukanlah orang yang layak untuk menyampaikan kebenaran itu. Sebab apa? Ada masalah dalam jiwa kita. Ya, masih ada lagi keinginan diri kita untuk dipuji, untuk disanjung, untuk dihormati. Ya kan? Tujuan kita menyampaikan ilmu itu oke. Tapi ketika mana kita menyampaikan ilmu disertai dengan keinginan untuk dipuji dan disanjung, ada pada diri kita, maka tidak sebanding antara kebaikan yang kita peroleh dengan kerosakan yang berlaku dalam jiwa kita. Oleh sebab itu, kena hati-hatilah menyampaikan ilmu itu. Ya, pastikan dulu, ya Allah, saya ingin menyampaikan ilmu ini ya Allah, karena Engkau ya Allah, jagalah hatiku. Lepas itu kita hilangkan, buang keinginan-keinginan untuk dipuji, untuk mendapatkan like, untuk mendapatkan komen, pujian dan sanjungan daripada kawan kita. Bila mana kita telah pun pastikan dan kita telah memohon perlindungan daripada Allah Subhanahu wa taala dan hati kita telah mantap untuk melakukannya, maka bismillah. Ya, barulah kita buat. Barulah kita tulis. Jangan setelah kita tulis baru kita berpikir, kenapa saya tak berniat, tak betulkan hati dulu sebelum saya tulis sebelum saya post nasihat-nasihat. Ya kan? Kita kena pastikan dulu hati kita. Sebab kerosakan yang berlaku dalam hati itu untuk menyembuhkannya perlu masa. Perlu kepada masa. Perlu mujahadah, banyak kerja yang kita kena buat. Dan untuk membuat satu luka dalam hati itu cukup senang. Cukup gampang lah. Tetapi untuk menyembuhkannya perlu masa yang cukup panjang. Samalah, membuat luka di tubuh badan seseorang itu cukup mudah, gampang. Tetapi menyembuhkan dan menghilangkan kesan atau bekas dalam bahasa Indonesia, luka itu perlu waktu. Apatah lagi berkenaan dengan luka dalam hati kita sendiri kan. Satu di antara luka dalam hati adalah keinginan untuk dipuji, keinginan untuk disanjung. Sekali aja kita ingin, kita mempunyai keinginan seperti itu, apatah lagi telah terwujud dalam bentuk sanjungan dan pujian daripada orang lain dan telah melukai hati kita, maka untuk menyembuhkan luka hati disebabkan karena sanjungan dan pujian itu, Allahu Akbar, perlu waktu, perlu usaha yang keras. Dan seluruh amal kita itu boleh hancur disebabkan karena adanya keinginan dalam hati kita untuk dipuji, untuk disanjung. Seperti mana baginda Rasulullah SAW bersabda kan, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dzarratin minal kibr, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Seorang tidak akan pernah masuk surga bila mana dalam hati dia masih lagi ada secebis. Secebis itu maknanya sedikit dari penyakit sombong, ingin mendapatkan pujian, ingin mendapatkan sanjungan. Bermakna hadis ini menjelaskan kepada kita bahwa penyakit-penyakit hati itulah yang akan menghancurkan dan menghanguskan seluruh kebaikan yang kita lakukan. Oleh sebab itu kita harus berhati-hatilah dalam melakukan sesuatu. Kita tanya dulu hati kita, adakah hati kita telah bersedia, telah cukup syarat untuk menyampaikan suatu kebenaran? Takut-takut nanti tujuan kita bagus, tujuan kita elok, tetapi boleh melukai hati kita, boleh merosakkan jiwa kita. Dan nak memperbetulkan dan mengobati mengobati hati yang terluka oleh penyakit dan keinginan hawa nafsu itu perlu waktu, perlu masa. Allahu a'lam bishawab. Sekian jawaban saya kepada soalan Puan Tini Izhar. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa kita dan semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa menjaga dan memelihara hati kita daripada kerosakan-kerosakan dan penyakit-penyakit yang boleh menghancurkan diri kita sama ada di dunia dan di akhirat. Dan semoga kita meninggal dalam keadaan husnul khatimah dan membawa hati yang bersih, yang suci daripada sebarang penyakit-penyakit hati, sehinggalah kita layak untuk mendapatkan kebahagiaan di akhirat nanti. Yauma la yanfa'u malu wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari itu tidak ada manfaatlah harta benda, anak keturunan kita, kecuali seseorang yang datang berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala dengan membawa hati yang selamat, hati yang sejahtera, hati yang bersih dan suci daripada sebarang penyakit-penyakit hati. Wallahu a'lam bishawab. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.